Ech hunn héieren, datt wéinst dem Klimawandel ëmmer méi waarm gëtt. Wat mëss du dogéint? Ma ech si jo Buergermeeschter, ech sinn awer och nach Deputéierten an der Chamber an do kënn ee Gesetzer stëmmen, fir datt mer manner CO2-Ausstouss produzéieren. Hei als Buergermeeschter oder als Mënsch, deen hei einfach lieft, probéieren ech manner mam Auto ze fueren a méi mam Bus a mam Zuch. Da probéieren ech och Saachen ze kafen, déi hei ronderëm ugebaut ginn an net Saachen ze kafen, déi musse vu wäit heihinner bruet ginn. Zum Beispill kucken ech, datt mer Waasser vun hei drénken oder d'Krunnewaasser drénken an net Waasser aus Italien heihinner brénge loossen. Lola! Ass Buergermeeschter ze sinn e schwéieren Job? Also et gi vill schwéier Jobben op der Welt, en Dokter sinn, dee vill Responsabilitéit huet, en Ingenieur, deen eng Bréck muss bauen, déi muss halen, wann een driwwer fiert, e Schoulmeeschter, deen de Kanner eppes muss bäibréngen. Buergermeeschter sinn ass net ëmmer einfach, well een awer ganz vill engagéiert ass a well een och net jiddwerengem et kënn gerecht maachen. Déi eng wëllen e Park an déi aner wëllen Haiser. Voilà, da muss een eng Kéier d'Decisioun huelen, datt een dat eent oder dat anert mécht. Dofir Ass dat net ëmmer einfach, mee et ass op alle Fall e ganz ganz schéinen Job deen ech ganz ganz gär maachen. Lenka. Wat méchs de iwwerhaapt esou an engem Schaffdag? En normale Schaffdag ass deen, dass ech moies op d'Gemeng ginn, dann kucken ech de Courrier, kucken ech wat alles esou vu Bréiwer erakomm ass, wat vu Bréiwer muss erausgoen. E Buergermeeschter muss ganz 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 vill ënnerschreiwen. An dann hunn ech ganz vill Reunioune mat menge Leit, déi bei mär op der Gemeng schaffen. Jo, an dann hunn ech jo nach eng Aarbecht als Deputéierten. Do sinn ech a 4 Kommissiounen an ech hunn och do vill Gesetzestexter ze liesen. Also ech langeweile mech net, ech hunn vill ze schaffen. Valerio! Lescht Joer ass eng Schoulklass der Froe stelle komm fir d'Wale. Si soten an dengem Büro gëtt et een dee Max heescht. Stëmmt dat? Jo, dat ass richteg. Bei mär am Büro ass all Dag de Max. De Max ass nämlech e klenge Schaf op Rullen an do sinn all meng Dossieren dran, déi ech ënnerschreiwe muss. An dee Schaf gëtt de klenge Max genannt. Wann een also eppes muss mär bréngen, da soen se ëmmer, Lee et an de klenge Max. An da leeën se dat do dran. Duerfir, de klenge Max ass wierklech all Dag bei mär am Büro. Dat ass mäi ganz treie Frënd, deen ni eppes seet an ëmmer mär gutt nolauschtert.